Hello. Hello, Idol. Welcome to Homesick versus Dollar Notaling Domingo Sing-alike. Your name is? Mary. You're from? How? Are you ready? Yes, I am. This is brought to you by Tata Cardo of Hawaii. Ang usak uray no nariga agkayo dagiti dakula babaen panagsalukag nirang ay masagra sumken na palaos nga iliw ikarigatan na iliw-liwag agsapulak iti kapatan telepono wenno webcam anyan tani maipapas kaya't kalata makita tapno apurusak day tarupam anaam mo akailiw ko unay awan sa bali apamuspusan arapaapet dagiti pasama aldaw kaagdam dito'y sibay umdastong amapunas iliw adi Agsarday. Ngamin kahit ko amagungun tinipintas sa masakbayan Pagsayaatan iti pamilya. Awanton ti problema tayo. ang usak uray no nariga agkayo dagiti dakula babaen panagsalukag nirang ay masagra sumken na palaos nga iliw ikarigatan nga iliw-liwag agsapulak iti kapatan telepono wenno webcam anyan tani maipapas kaya't kalata makita tapno aprusak day tarupam anaamo akailiw ko unay awan sa bali apamuspusan arapaapet dagiti pasamak aldaw kaadam dito'y sibay umdastong amapunas iliw adi Agsarday aldaw kaadam dito'y sibay umdastong amapunas iliw adi Agsarday.